Ekj well een poa Dinja metdeelen met junt, waut mie een bät ziemlich dicht bie väakjeem, waut mie opp Nodenkjen brocht vondoag zemorjes, aus miene Fru un ekj Bibel läsen deeden. En Matäus Kapitel 15, doa laus wie een Aufschnett, ooda wie deeden dän gaunzen Kapitel äwaläsen, oba ekj well bloos een kjlien bät von doa vetalen un seenen, waut denkj wie von doa. Woo jeit ons daut, om waut denkj wie, ooda moakt ons daut waut ut, jeit ons daut aun Kopp nenn, ooda horch wie doano, wan daut opp eemol en de Bibel sajen deit, faulscha Gottesdeenst. Bie de plautdietsche Bibel han dee de Äwaschreft aunjeschräwen, faulscha Gottesdeenst. Moakt ons daut een Unjascheet, wan wie soont opp eemol hieren? Sent wie ons soo tus, soo äwazeicht, soo jewant, doa wua ekj no de Kjoakj foaren doo, doa sie ekj nu aul veleicht 50 Joa no de Kjoakj jefoaren, soo väl aus ekj weet, miene Elren fuaren emma doa, un veleicht miene Grootelren. Un nu opp eemol, woo wudd sikj daut spieren, wan wie en de Bibel kjennen waut läsen, waut de Bibel faulsch nanen deit? Daut wudden je veleicht de niemoodsche Kjoakjen jemeent sennen. Ekj räd nich von de Trubbels, waut en de Kjoakj sent. De Trubbels, dee woaren emma doa sennen, un dee sent en aule Kjoakjen. Daut es een Unjascheet. Een faulscha Gottesdeenst ooda Trubbels un Sinden en de Kjoakj. De Kjoakj es je un sull een Hospitol sennen, wua kranke Menschen kjennen jeheelt woaren. De Bibel sajcht, derch de Prädicht, de Gloowen kjemt derch de Prädicht, un de Prädicht kjemt von daut Wuat Gottes. Daut sull et sennen. Un nu sajcht de Bibel, faulscha Gottesdeenst. Väle Heima, väle Elren weeten sikj nich Rot met äare Kjinja. Kjinja sent rebellisch, Kjinja sent jäajenaun, Kjinja respakjten nich mea, Kjinja sent eefach nich unjadon un ieren Mame un Pape nich opp väle Städen. Matäus Kapitel 15, Varsch 1 sajcht daut: Dan kjeemen Farisäa un Schreftjelieede von Jerusalem no Jesus un säden: Horch mol, met waut see aunkomen, un hoolen am daut väa. Wuarom hoolen diene Jinja sikj nich aun de Eltestasch äare Väaschreften? Wiels see wauschen sikj nich de Henj ver däm Äten. Un hee säd to an: Un wuarom sat jie Gott sien Jeboot aun Sied, daut jie june Väaschreften hoolen kjennen? Wiels Gott befool, Voda un Mutta to ieren, un wäa Voda un Mutta fläakjt, saul met dän Doot bestroft woaren. Soo säd Jesus to dee, waut doa met soone Froag oppkjeemen: Diene Jinja wauschen sikj nich de Henj ver däm Äten. Wuarom sajcht Jesus dit? Hee sajcht: Wiels Gott befool, Voda un Mutta to ieren, un wäa Voda un Mutta fläakjt, saul met dän Doot bestroft woaren. Oba jie sajen, wan wäa to Voda un Mutta sajcht, Daut waut junt von mie to goot komen kunn, es Gott äwajäft, dee deit rajcht. Dit es waut dis Schriewa de faulsche väahoolen deit. Dit es waut jie sajen. Wäa to Voda un Mutta sajcht, daut waut junt von mie to goot komen kunn, es Gott äwajäft, dee deit rajcht. Horch mol waut Jesus von daut sajen deit. Doamet es daut soo wiet, daut kjeena mea Voda un Mutta ieet, un soo hab jie, om june Väaschreften to hoolen, Gott siene Jebooten to nuscht jemoakt. Daut bloos een kjlien bät vedreit un nich Gott de Aunerkjanunk jejäft un nich no de Bibel no jehaundelt. Jesus mott eefach sajen, jie Heichla. De Profeet Jesaja haft von junt gaunz rajcht jesajcht: Dit Volkj ieet mie met de Leppen, oba äa Hoat es wiet auf von mie. Oba vejäfs deenen see mie, wiels waut see lieren, sent bloos Menschenjebooten. Onse Kjoakj, doa wua ekj no de Kjoakj foa, doa wua du no de Kjoakj foascht, jeft et doa soo waut aus Menschenjebooten? Es ons daut äwa däm endoont, wan de Bibel noch een bät aundasch sajen deit, oba dit es, woo wie daut noch emma jehaut haben, dit es, woo ekj daut emma hoolen well. Un dan kjenn wie ons aunfangen, opp een Finja een Dinkj nopp to saten un opp dän aundren waut aundret. Un dan woa wie mol seenen, es daut enne Bibel ooda sent daut Menschenjebooten? Wua enne Bibel sajcht daut, ekj saj nich, daut et schlajcht es, oba wua sajcht daut, daut daut Schwoate Schlaubbekjsen brucken sennen mott? Es daut een Menschenjeboot ooda es daut een biblischet Jeboot? Ekj well bloos daut eent oppnämen, de aundre kjenn jie selfst. Dis Aufschnett lieet ons, june Kjinja, dee sent ut Traunt un Baunt, wan wie daut soo wellen sajen opp Plautdietsch. Wäajen jie sajen aundasch to dee aus waut de Bibel sajen deit. Wundat ons daut, daut et vondoag soo es, aus et es. Wan daut aundasch es, aus de Bibel daut sajen deit, dan es daut faulsch. Doa kjennen 80 ooda 90 Prozent rajchte Dinja jeprädicht woaren, oba wan daut Evangelium nich kloa un dietlich jeprädicht woat, daut Menschen kjennen to de Erkjantnis de Woarheit komen, dan es daut een faulscha Gottesdeenst, wäajen daut es Numma eent, waut Jesus well, waut hee siene Jinja aunbefälen deed un waut hee mie un die, wan wie Kjinja Gottes sent, aunbefolen haft, Menschen to sajen: Toot Buße un jleewet aun daut Evangelium. Wan daut nich Numma eent es en onse Kjoakj, met aul de aundre Dinja toop, dan kaun et sennen, daut dee von onse Kjoakj räden doonen, hia en Matäus Kapitel 15. Amen.